Tuni Lai Siangtho mun khat i et ding pen Efesa a lian 4 a neu 2 le 3 hong sim ning maw? Kiniamkhiat in, thunemin, lungduai in om tawntung un. Khat le khat kihuhna tawh na ki-itna uh kilangsak un. Kha Siangtho kimakaihsakin khat le khat kilemin pawlkhat na hihna uh na kipsak tawntung un. Ute naute, tua ahih leh hih Lai Siangtho danin i nungta zo lian ding hiam? Leitung mi hih manin ah hih Lai Siangtho danin nungta lian zo kei mah ni. Ahi zongin ah nang hih Lai Siangtho na koici tel hiam cih ei mimal kingaihsun ni. Tu laitakin ah bang hangin pawl tampi kipha in, bang hangin kipawlna tampi tak om mawk hiam? Mate, in bang hanga tua banga kipawlkhenna, kipawlna, party bang hangin tampi tak om mawk hiam cih tampi tak, a hang tampi takte lak panin ka gen nop pak teng le ka phawk pak teng le hun i a cin ding teng tawm khat gen nuam ing, kikum nuam hang cing gen nuam masa ing. Bang hanga kipawlna tampi tak om, bang hangin a pawlpi tampi tak om hiam cih leh ong makaite hang hi. I makai siate hang hi. I Zo mipi sunga i mipil, mipil miliante hang hi cih ding hi. Bang hiam cih leh en bangmah thei lo i hih manin ah amau cih bangbang, amau gen bangbang in ah aw, aw, aw a kici hi mawk hi. Leitung thu lah kitel lo, Lai Siangtho zong kithei lo ahih manin i makaite in a cihna kizui in, i siate in amau Lai Siangtho boih lianpipi ong ngai in ah amau i cih bangbang en bangmah thei lo a, a kizui ziauziau ahih manin ah ong makaih khialh a leh amau hang hi ding a, ong makaih dan uh a man leh zong amau hang hi ding hi. Tua manin tuni in ah makaite mawhsakna, siate hawmthawhna cih kammal a gen nuam hi lo hi, tua ding hi lo zaw hi. Kei pen minam makai lah hi lo, pawlpi sia lah hi lo, pilna siamna zong nei lo ka hih manin, ahi zongin ah tuate ka hih loh hangin kei pen nautang mi lak le pawlpi mi khat ka hih manin mipi i muhna, kei i muhna a gen nuam hi zaw ing, ciang gen nuam ing. Tua hi leh Zomite i hi zongin a kuakua kipawlna minam khempeuh ah biakna tampi tak, kipawlna party tampi tak om hi. A diakdiak in ah hih ci ni ci lehang ahi ding mah hi cih theih thu suak ahi ve. Dena ka gente khit banah a gentehna, Mangte in ah leadership tentan, ahih kei leh leadership le discipleship cih nam nih om ahi ve. In tuni in ah i siate, i makaite in ah training tentan, counseling ahi zongin ah thuhilhna hong neih takteh leadership tentan bangci kimakaih ding tentan bekbek hong piapia, hong piapia uh ahi ve. Bangci makaih ding, bangci kimakaih ding cih bekbek tentan nei den kei uh ahih manin amau tua tentan pana pawlpi mite, mite bangci makaih le hoih ding hiam cih tua thusinna bekbek nei thapai uh ahih mana tua a sinna un a lungsim hong lawpsak in ah pawl tampipi hong suah in, kipawlna tampipi hong suah uh ahi ve. Tua manin tuni in ah i Zomite sungah a diakdiak i Zomi takte maw, i kipawlna sungah kimakaih dan ding bekbek tentan kipiapia lo dingin nungzuih siam nading ahi Mangten discipleship a cih training pen zong kipia zel lehang ahi ve ka deih pen maw. Makaih ding, makai tentan bekbek hi kei henla nungzuih dan ding tentan zong kipia zel lehang tua hileh a hoihna ciang khat om tam maw ci-in mu ing. Ciang gen nuam ing. In tua ahih manin ah mipilte in ah zong kammal khat na nei ve. Nahtang pen a kisuan takteh phung khat bek kisuan in ah, ahi zong a tua nahtang pen a kim ah a dawl ding, a po masiah tua nahtang pen kila lo. Tua nahtang kai pen kila thei lo. A dawl ding om masiah tua nahtang pen kaisuk lo hi cih pen mipilten kammal a nei ve. Maw, tua leh bang hangin ah ute naute, kipawlna tampi tak om a hiam cih lunghihmawh huai ci ding maw, ai kei lungnam huai ci ding maw, ei muh dan tek hi in ci. Ahi zongin ah tua i kikhenna pen, pawl tampi i kisuahna pen, ai kei leh kipawlna tampi tak i kisuahna a phakna pen a hang bang hi ding hiam? A zenzen in ah i makaite hawmthawhna hanga, pil kisa a, siam kisa a, makaite hawmthawhna hanga party kipawlna khatpeuh, pawlpi khatpeuh a phuan i hih leh bel, tua bel hoih khol ken cin. Ahi zongin ei pen picing ta ahih manin ah, hih kipawlna pen picing ta ahih manin ah, pawl nih pawl thum kisuah lehang Topa min zong thang zaw ding a, i Zomite i nasepna tangzai zaw ding hi cih kipawlna pan a kikhenna hi lo zong bel sia lo bek ding ahi ve. Ka cih nopna kipawlna panin ah kikhenna pen nam nih om ahi ve maw? Kihawmthawhna, angsung khualna, gitlohna, kiniamkhiat zawh lohna, makaih nopna hang khawng a kikhen ei leh bel tua pen sia huai ven cin. Ahi kipawlna pen picing ta ahih manin ah i gualzawh semsem nadingin, i matut zawh semsem nadingin ah pawl nih pawl thum pha in ah tua pen lawng khat in lawng khawm, luang khawm ni ci-a i kikhen i hih leh bel ong sia lo ding ahi ve. Ahi na leh, tua takteh mi khempeuh i lungsim sungah pen bang om hiam cih leh, ei sanga pilzaw khat om dingin, ei sanga siamzaw khat om dingin, ei sanga thugen siamzaw khat om takteh hazatna lungsim om hi. Enna lungsim om hi. Ahi zongin tuni hi i Lai Siangtho simna ah bang na ciam ciam, kiniamkhiat inla thu nem in, lungduai in om tawntung un. Khat le khat kihuhna tawh na ki-itna uh kilangsak un, ci ahi ve. Hih bang lianin i nungta zo lian kei zongin a kilawm ciang ding tawh nuntak ding beek kilawm ahi ve. Ahi zongah hih 100 ah 100, 10 ah 10 pen nungta zo lo ding hi ve, bang hiam cih leh leitung mi ahih manin maw. Ahi hangin ah tua pen Pasian bekin zo ding a, ahi zongin a kilawm ding ciang beek ahi kei leh zong bangci? A neu thumna, Kha Siangtho kimakaisakin khat le khat kilemin pawlkhat na hihna uh na kipsak tawntung un. Tua manin ah tuni-in i kikhen dan man loin, ahi zongin ah kikhenna tuamtuam, pawl tampi tak le party tuamtuam, kipawlna tuamtuam amah le i kipawlna pen Kha Siangtho in makaih lo cihna Lai Siangtho hong gen ahi ve. Lai Siangtho le Kha Siangtho hong makaih le pen eite pen pawl tampi tak a pha ding hi lo, kipawlna tampi tak a pha ding hi lo hi hang. Ahi zongin ah i kihawmthawh man, i kihazat man a, hia lam munah kipawlna khat bawl leng kei pen makai khat hi ding cih lungsim khawng ahih leh bel siahuai mahmah ding hi. Tuni-in i Zo mipihte sungah tua lungsim i nei lai hiam? A zenzen in ah nang sanga pilzaw khat, nang sanga gualzo zaw khat a om a leh panpih vet in, panpih vet ning. Bang hang hiam cih leh tua mipilnu, mipilpa, a gualzonu, a gualzopa pen a zenzen in Pasian in ama tungah thupha a piak mana gualzawhna le makaih siamna a pia ni kha zenzen a leh amah pen Kha Siangtho tawh kipawl hen la, kiniamkhiat in Pasian in thupha piakna hi mawk leh kei i el maimai tawh, kei i langdo maimai tawh tua nu pen a kilangdo zo ding hi lo hi. Bang hiam cih leh Kha Siangtho tawh amah na kimakaih ahih manin, kei sangin pilzaw, siamzaw, thugen siamzaw cih maimai a ka langdo zen a leh a maizum huai hi ve ute naute. I panpih vet ding hi. Bang hang hiam cih leh amah Pasian tawh na kikop hi. En do zo lo ding a, ei lamah Kha Siangtho Pasian hong pom peuh le hong om peuh le kuan do zo ding hiam cih Lai Siangtho sungah om hi ven maw. Tua ciang amah Kha Siangtho tawh na kipawl ahih manin hazat theih en theih om lo a, ahi zongin pilzaw siamzaw i sak a leh ken bangci panpih ding huh ding cih i ngaihsut ding kisam hi. Hih Lai Siangtho mahmah zong na makaite na laih in ci om lo hi ve. I hawmthawh mahmah le zong panpih ding huh ding bek na gen hi. A gentehna ban Mosi tangthu en pak ding hi, hun bel sau ta maw. Mosi pen Israel-te le Amalek mite gal hong kido takteh Mosi khut sungah bang om hiam cih leh ciangkhut hi lel ve ute naute. Bawlpen le laikul laila le pilna ci kei in, Mosi in a khut sungah bang nei hiam cih leh ciangkhut. Tua a khutte lamto in ah Pasian khut, Pasian khut sung ap in ah galdona panin a khutte a lapnak a le a galte pen amau zo ziahziah, neh ziahziah hi ci hi ve. Ahi zongin ah a khutte khamin ah a khiat takte Amalek mite in husa neh ziahziah hi ci hi. Tua tangthu khat tak ngaihsun sin dih ni ute naute. Tua a khutte khamin ah galte in a neh takte Pasian in ah Mosi, a sanggampa Aaron, Pasian in ah bang na ci hiam cih leh, hih galkapte lakah a thahat mahmah om ding na hih manun, Mosi a khut kham ahih manin a thahat tangval thahatte in lai un ci lo hi. Aina, Aaron le Hur kici, Kawl lai i a bel Hura ci hi ve. Mi nih, amau mi nih in ah a pang tuak vuah a khut dosak in ah, gal a do takteh a khut kham pen, Mosi in zong a khut kham pen kitat nai nawn lo ahi zongin, Aaron le Hur ahi, ahih kei Hura in a khut uh a domsak takteh galte zo in tua galphual ah gualzawhnate ngah hi ci. Aina le, tuni in Pasian in ah Mosi pen thupha a piak hi ve aw ute naute. Tuni in i Zomi sungah i makaite pen Pasian i piak hi ve aw. I kipawlna, i pawlpi sungah i makai siate pen Pasian in sathau nila makai dingah a koih hi ve aw ute naute. Hawmthawhna tawh laih ding, hepkhiat ding hi lo hi. A pangah, a pang tungah huh ding bek na ci hi. A zenzen in tua banga laih theih ziauziau a, party khawng khin ziauziau a, kipawlna phuat mengmeng ding hi zenzen leh, Mosi zong pen Pasian in ah, Mosi zong pen a thahat nawn lo ahih manin ah, a khutte kham ahih manin ah, thatang hatte in, tangvalte in, galhatte in na laih un ci lo in ah, ama gualzawhna na ngah nadingun na panpih un bek ci hi ute naute. Tua ahih manin i Zomi sungah mipil khat om takteh, milian khat om takteh, mihau khat om takteh, haza kei ni, haza sawm kei ni. Bang hang hiam cih leh amah Pasian in thupha piak hi. Mosi pen khinkhia loin a huh ding bekin sawl hi. Tua manin tuni in i Lai Siangtho simna kiniamkhiat in, thunemin, lungduai in om tawntung ding hi hang. Kha Siangtho kimakaihsak in, Kha Siangtho i makaihsak leh ahi ve, khat le khat kilemin pawlkhat neihna uh na kipsak tawntung un ci hi. Ute naute, tuni in pawl tampi tak kikhenna, kipawlna tampi tak omna hang pen Kha Siangtho in hong makaih nai lo ahi kha tam maw cih pen ka lungsim sungah om hi. Ute naute, ka pilna tawh ka sep dinga le kikhenna, kipawlna tampi tak om mah inteh. Ahi zongin i lungsim sungah, makaite lungsim sungah, nautangte lungsim sungah Kha Siangtho kimakaihsak lehang kipawlna tampi tak i phak nang om lo a, i makaite thanem i sak le zong kihemkhia lo dinga, kihuh zaw ding bek hi. A telsiam ding le kipawlna khat i Zomite ahi zongin, i pawlpi makaite zongin khat le khat Kha Siangtho kimakaihsak a, kihawmthawhna tawh makaite laih ni cih hi pahpah loin, hih makaihna pen ken hoihsak keng ci loin, kipawlna khat peuh bawl ziauziau lo a, ken bangci khauh thei zaw tam cin a pang tuakah a nung le mai-ah Zomite a ding le Pasian a dingin ma a pang mimal kim i suah theih nadingin i biak Pasian in ah a za a ngai mimal le kei mahmah puahphatna in hong nei ta hen.